Et enfin, est venu un soir où tu m'as remarqué. Je t'avais alors vu venir de loin et j'affermissais cette volonté de ne pas me dérober. Le sort a voulu qu'en raison d'une voiture que l'on déchargeait, la rue fût plus étroite et que tu doives donc me frôler. Sans même y penser, tu m'as caressé de ton regard lointain, ce regard qui est devenu celui que tu réservais aux femmes. Une fois qu'il eut croisé toute la profondeur du mien, comme le souvenir m'a fait sursauter, ce regard tendre, enveloppant et dépouillant à la fois, ce regard qui était une étreinte et déjà une caresse, ce regard qui avait éveillé chez l'enfant que j'étais la femme et l'amante. Pendant 1 ou 2 secondes, ce regard a fasciné le mien, qui ne pouvait ni ne voulait s'arracher du tien. Puis tu es passé devant moi. Mon cœur battait plus fort. J'ai dû ralentir malgré moi, et lorsque je me suis retournée, poussée par une maladive curiosité, j'ai vu que tu t'étais arrêté et que tu me regardais. À la manière curieuse et intéressée avec laquelle tu me regardais, j'ai compris sur le champ. Tu ne m'avais pas reconnu. Tu ne m'as pas reconnu. Ni jadis, ni jamais. Jamais tu ne m'as reconnu. Comment puis-je te décrire, bien-aimé, la déception de cette seconde ? C'était la première fois que je souffrais de ce sort de n'être pas reconnu de toi, ce sort qu'une vie entière j'ai subi et avec lequel je m'en vais. Inconnu, toujours inconnu à tes yeux. Comment dois-je te la décrire, cette déception ? Vois donc, au cours de ces 2 années à Innsbruck, où il ne s'est pas passé 1 heure sans que je pense à toi, et où je n'ai rien fait d'autre qu'imaginer nos retrouvailles à Vienne, j'avais songé aux plus tourmentées comme aux plus heureuses des possibilités, selon mon humeur. Chacune était rêvée dans ses moindres détails. Si je peux m'exprimer ainsi, je m'étais imaginé, dans les moments les plus sombres, que tu me repousserais, que tu me mépriserais, parce que j'étais trop insignifiante, trop repoussante, trop pressante. Toutes les manifestations de ta malveillance, de ta froideur, de ton indifférence, toutes, je les avais imaginées dans des visions passionnées. Mais celle-ci, la plus terrible de toutes, je n'avais pas eu l'audace de l'envisager, même lorsque mon moral était au plus bas, même dans la pleine conscience de mon insignifiance, que tu n'aies absolument rien remarqué de mon existence. Aujourd'hui, je comprends parfaitement. Ah, on peut dire que tu m'auras fait comprendre bien des choses, que le visage d'une jeune fille, d'une femme, peut paraître si changeant aux yeux d'un homme parce qu'il n'est souvent qu'un miroir, parfois de la passion, parfois de l'innocence, parfois de l'ennui, et qu'il disparaît aussi vite qu'un reflet dans un miroir. Un homme peut alors oublier plus facilement le visage d'une femme parce que l'âge le transforme en y jouant avec ombre et lumière, parce que les toilettes l'encadrent différemment d'un jour à l'autre. Sans doute, les femmes résignées sont celles qui en savent le plus. Mais moi, la jeune fille de jadis, je ne pouvais encore me résoudre à ton oubli. En effet, de l'obsession sans mesure et continuelle que tu représentais pour moi était née l'illusion que tu devais penser souvent à moi et m'attendre. Comment aurais-je pu continuer à respirer si j'avais eu la certitude de n'être rien pour toi, que jamais un seul souvenir de moi ne t'avait effleuré? Et ce retour à la réalité provoqué par ton regard m'a bel et bien montré que rien en toi ne me connaissait, qu'aucun lien n'unissait tes souvenirs aux miens. Cela, c'était une première chute dans la réalité, une première intuition de mon destin. Jadis, tu ne m'as pas reconnu. Et lorsque 2 jours plus tard, ton regard m'a embrassé avec une certaine intimité lors d'une nouvelle rencontre, tu ne m'as pas davantage reconnu. Je n'étais ni celle qui t'avait aimée, ni celle que tu avais ouverte à l'amour, mais seulement la belle jeune fille de 18 ans, celle que tu avais croisée au même endroit 2 jours auparavant. Tu m'as regardé agréablement surpris, un léger sourire sur les lèvres. De rechef, tu es passé devant moi. Aussitôt, j'ai ralenti le pas. Je tremblais, j'exultais, je priais pour que tu m'adresses la parole. Pour la première fois, j'ai senti qu'à tes yeux, j'étais vivante, ralentissant à mon tour. Je ne t'ai pas évité, et subitement, je t'ai senti derrière moi. Sans même me retourner, je savais que, pour la première fois, c'était à moi que tes paroles seraient destinées. Cette attente me paralysait, et je redoutais de ne plus pouvoir faire un pas, tant mon cœur battait fort. Ça y est, tu étais à mes côtés. Tu m'as adressé la parole doucement et jovialement, comme si nous étions de vieux amis.
Ah, tu ne soupçonnais rien de moi. Jamais tu n'as soupçonné quoi que ce soit de ma vie. Tu m'as parlé d'un ton si naturel et si enjôleur que j'ai même été capable de te répondre. Ensemble, nous avons descendu toute la ruelle. Puis tu m'as demandé si je souhaitais dîner avec toi. Oui, bien sûr, qu'aurais-je bien pu te refuser? Nous avons dîné ensemble dans un petit restaurant. Sais-tu encore où il était? Ah non, tu ne fais sans doute pas la différence avec les autres soirées. D'ailleurs, qu'étais-je à tes yeux? Une fille parmi des centaines, une aventure, le maillon d'une chaîne sans fin. Puis qu'est-ce qui pourrait bien me rappeler à toi? J'ai peu parlé parce que j'étais infiniment heureuse de t'avoir près de moi, de t'entendre m'adresser la parole. Je ne voulais pas en gâcher le moindre instant par une question, un mot déplacé. Jamais je ne te remercierai assez pour ce moment. Comme tu as comblé ma vénération passionnée, comme tu as été tendre, naturel, attentionné, sans la moindre indiscrétion, sans ces caressantes et pressantes tendresses, et dès le premier instant, ton intimité a été si sincèrement cordiale que tu m'aurais conquise si je n'avais pas été tienne, corps et âme, depuis longtemps. Ah, tu n'as pas la moindre idée du bien que tu m'as fait en ne décevant pas 5 années d'attente enfantine. Il se faisait tard. Nous sommes partis. À la porte du restaurant, tu m'as demandé si j'étais pressée ou si j'avais encore du temps. Comment aurais-je pu taire que j'étais tout à toi? Je t'ai donc répondu que j'avais encore du temps. Tu m'as ensuite demandé, réprimant une légère hésitation, si je voulais bien t'accompagner chez toi pour papoter. Bien sûr, ai-je répondu avec toute l'évidence de mon amour. J'ai d'ailleurs remarqué que la rapidité de ma réponse t'avait touché, qu'elle t'avait fait de la peine ou de la joie, qu'elle t'avait en tout cas surpris. Aujourd'hui, je comprends ton étonnement. Je sais qu'il est courant chez les femmes, même lorsqu'elles nourrissent l'ardent désir de s'abandonner, de résister à cette inclination, de feindre l'effroi ou l'indignation, qui doivent d'abord être apaisées par d'insistantes prières, par des mensonges, des promesses, des serments. Je sais que seuls les professionnels de l'amour, les catins, répondent peut-être à de telles invitations avec une approbation si pleine de joie, ou alors des filles très jeunes et très naïves. Mais à mes yeux, ce n'était, comment aurais-tu pu le soupçonner, que la seule expression de ma volonté, le désir contenu pendant des centaines de jours qui éclatait au grand jour. Mais, quoi qu'il en fût, tu en as été frappé. Je commençais à éveiller ton intérêt. Je sentais alors qu'en pleine discussion, nous marchions, que tu me toisais de côté avec une pointe d'étonnement. Ton pressentiment, ton si miraculeusement certain pressentiment, lorsqu'il s'appliquait à l'espèce humaine, flairait ici quelque chose d'étrange, de secret, chez cette belle et complaisante jeune fille. J'avais éveillé ta curiosité et je remarquais à tes questions qui tentaient de cerner et de percer ce secret que tu voulais le toucher du doigt. Mais je me suis dérobée, j'ai préféré passer pour une sotte plutôt que de dévoiler ton secret. Nous sommes montés chez toi. Pardonne-moi, bien-aimé, que je te dise que tu ne peux comprendre ce que ce couloir, ces escaliers étaient pour moi. Quel vertige, quelle excitation, quelle frénétique, torturante, presque mortelle félicité. Maintenant encore, il m'est difficile d'y penser sans larmes, et je n'en ai plus. Mais figure-toi que chaque objet était, pour ainsi dire, pénétré de ma passion. Chacun était un symbole de mon enfance, de mon désir. La porte de l'immeuble devant laquelle je t'avais attendu à des milliers de reprises, les escaliers où j'ai épié tes pas et où j'ai vu, pour la première fois, le Judas à travers lequel je t'ai guetté, à en rendre l'âme, le paillasson devant ta porte sur lequel un jour je me suis agenouillée, le bruit de la clé qui me faisait toujours sursauter lorsque je guettais ton retour. Toute mon enfance, toute ma passion se nichait là, dans cet espace de quelques mètres. Ici, il y avait toute ma vie. Et tout cela s'abattait sur moi comme une tornade, parce que tout, vraiment tout, s'exauçait enfin. J'allais avec toi, toi et moi, dans ta maison, dans notre maison. Songe, ça a l'air banal, mais j'ignore comment le dire autrement, songe que, jusqu'à ta porte, tout n'avait été qu'une triste réalité, un monde quotidien, oppressant, et qu'ici commençait l'univers merveilleux de l'enfance, le royaume d'Aladin. Songe que j'ai regardé cette porte des milliers de fois, avec des yeux brûlants, cette porte qu'enfin j'ai franchie en vacillant. Songe-y
et tu auras une petite idée, rien de plus qu'une petite idée, jamais tu ne le sauras vraiment, mon bien-aimé, de ce que cette minute d'ivresse contenait de ma vie. Je suis alors restée toute la nuit chez toi. Tu n'as pas soupçonné qu'avant toi, aucun homme ne m'avait touchée, qu'aucun homme n'avait caressé, ni vu mon corps. Mais comment aurais-tu pu le soupçonner, bien-aimé, puisque je ne t'ai opposé nulle résistance, puisque j'ai contenu toutes les réticences que provoquait ma honte, afin que tu ne puisses deviner le secret de mon amour pour toi, qui t'aurait certainement effrayé. En effet, tu n'aimes que la frivolité, la badinerie, la légèreté. Tu as peur de t'engager dans l'avenir. Tu veux te répandre partout dans le monde entier, mais ne veux pas causer de tort. Si je te le dis maintenant, bien-aimé, que je me suis donnée vierge à toi, je t'implore de ne pas te méprendre. Je ne te reproche rien. Tu ne m'as pas affriandée, ni menti, ni séduite. C'est moi seule qui suis allée vers toi, qui me suis jetée contre ta poitrine, qui me suis jetée dans mon destin. Jamais, jamais je ne t'accuserai. Je ne peux que te remercier tant cette nuit resplendissante a regorgé de désir, tant j'ai flotté dans la félicité. Lorsque j'ouvrais les yeux dans l'obscurité et que je te sentais contre mon flanc, je m'étonnais qu'il n'y eût pas d'étoiles au-dessus de moi, tant le ciel semblait présent. Non, je n'ai jamais regretté, mon bien-aimé, pour l'amour de cet instant. Il m'en souvient encore, alors que tu dormais et que j'entendais ta respiration, que je sentais ton corps, que j'étais si proche de toi, alors, dans l'obscurité, j'ai pleuré de bonheur.